dhol bik ɣöö bɛ kɛn ɛ ŋa̱c ɛ bɛ bi lat ɛ. Mi nhɔk, mi nhɔk ɛ Kiir ɛlɔ̱ŋ. Mi nhɔk ɛ Kiir. Mi ci kun däk, mi mɔ näk. Wut mi joc na, wut mi tekɛ buɔ̱m ɛ go̱r rɔɔdɛ kua kä gaŋ ɛ wec. Ɛ rap wä lel kɛ nyi̱i̱th yio̱w dɔɔr ɛ mɛn luac tëëdi. Okay. Cikɛ Salva joc. Kä ram mi di Salva joc ɛ Riɛk Macar tok, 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 tok kui̱dɛ mɛ. Ɛ nyan. Kä ŋuɔ̱t ɛ joc ɛ jɛ. How? Ram mi joc ci dee ben la ba̱a̱y. Come on, come on, come on. Don't hold on. Ci dee ben la ba̱a̱y. Mi joc ira. Ɛ ŋu go̱rɛ kä ba̱a̱y. Ɛ mal ɛ ca lar. Ɛ mal ɛ na nɛ thok du ɛ ibi Salva kɔn liw ca ciak pa. Lia duŋ Kuɔth. Lakin jɛn i̱ time de thok. Ram mi diɛn tam weni kɛ. Time de thok i̱ mun ɛ ŋuɔ̱ny ɛ sɛn. Mi de diɛn diɛn. Ji̱n cɛn mi ɛn Riɛk Macar lo̱k yɛ kɛ ca̱r ruël ɛ ji̱n kiɛ tëë nɛy ti ca ji̱ influence. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi la lat kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ci bi rɔɔn ya moc duɔ̱ɔ̱r ni nɛ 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 nɛ. Ciɛ cɛn mi kɛ dɔ̱ŋ tëë ram ci influence mi ci te duŋ ŋɔl duɔ̱ɔ̱r kiɛ bee kä ji̱ la. Ɣän nu yaŋä moc kɛ yio̱w ɛ kumɛ la wä kuak ɛn na wä yio̱w rɔ yio̱w ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Mi yaŋä moc kɛ yio̱w dee ti kut gan ni. Kuɛn ji̱ nɛy rɛ wa ya moc yio̱w. Kuɛn ji̱. Ɛ ya kuɛn ni kɛ bɔ la lat kɛ. Ɛ kɛ kuɛn. Lat kɛ. Ɔ kɛ pɛl rɔ piny. Lat kɛ pɛl rɔ piny. Lol yɛ kiɛr piny liɛw. Okay. Taban Deng Gai. Okay. Tut Kɛw, dhol bulu mina. Okay. Salva Kiir. Okay. Kɛn ji̱ kɔaarɛ. Okay. Akol Koor. Okay. Kɛ gualɛ ni Kɔŋ Col Alɛ. Okay. Kɛ Waŋ Cany. Okay. Yeah? Yeah. Ni dial ya kala ni ya, ca yi mo yow. Kuɛl kɛ yow lɔ tɔ̱. Kuma la gey, kuma la gey yow nɛ. Ti kɛ 30 years kɛl kɛ wur yuar yow ma ca. Cien? Yɛn kɛ 30 years kɛl. Kä ba yɛ mɛ naŋ kɛ 1 minute. Yeah. Dee la dhɔŋ nɔ. A wun mi nyɔn mi thɛ nhian ni nɛ go̱r. That's all. Kul thɛ lɛ nhian. La jɔl yɛn luaŋ kɔ Salva Kiir Mayardit. Kara mi thɛ nhian ŋu kɔ dɔŋ tëë kɛl yi kɛ 30 years kɔ. We thought maybe, we thought it take a nhian. Yɛ wul thɛ nhian. Kɛ mɛ ruac ni kɛ 2016 mani 2013. Ma duɔr ma ken yɛn ŋa̱c ɔ. Duɔr ma ken yɛn ŋa̱c ɔ riɛk ci ma ken yɛn ŋa̱c ni jɛn bi kuɔ kɛn ŋa̱c. Bi wä la ni ji̱n ni kɛ landu. Ŋän guɔr ni mi nan la thuɔk la duŋ duɔr mi la hagi. Jɛ rol diaal dee jiɛn kɔn ram yɛ. Ji̱n bi jɛ di luny jɔk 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 kɛ yi bi luny jɔk jɔk jɔk. Rol di nyan di kumɛ ji̱ rɔm na. Wani kɛ. Ji̱n bi luny kɛ gɔc ji̱ bi luny. Yɛn party duŋ SPLM. Wala yi cɔl yɛ rɔ movement. SPLM ayo. Cikɛ yɛn movement kɛ yɛn party. A con choice of the citizen of South Sudan. No, cuarɛ rɔɔdun cɔal kɛ yɛn movement kɛ yɛn party right now. A con choice of citizen of South Sudan, a con choice. Riɛk Macar ka̱ny na ra min a juɔc kɛ yɛn kɛ 2013. I̱ jɛn dɛn ɛ Salva joc. Kɛ yɛn nɛy ti kɔn yuk kɛl a Kiir ram bi Kiir joc. Ki yɛn bia guɔ̱rä yɛn. Kiir ca joc, ca joc bɛ tenɔ. Bia pal yɛn nɔ. A mi cia bä kɛ wuɔ bia kɛ joc ra. Ba kɔ pal tamam. A mi cia bä la wä nɛ bia kɛ joc ra. Ciɛ mɛ ya yop pakä bä ya nɛ bi yɔŋ a joc ra. Joc nɛ yɛ rar soon. Wa? Di kuɔr jal kɔ Salva kɛ yɛn bia nɛ joc ra. Bɛ mal wä rɔ wä yu. Umar Bashir yani. Umar Bashir. Jɛ la 39 years. 39 years. 39 years. 39 years, 30 years. 30 years. Kɛ jani. Wani yɔ ɛn kɛ jail. Okay. Kɛn bikɛ ɛn kɛ jail, ji̱n bä bi ɛn kɛ jail. Ɔ, mi li̱p in 30 years, mi li̱p in 30 years, ŋu Riɛk Macar go̱rɛ 13 years kɔ. Ji̱n kɛ jail, bä kɛ jail. I̱ luth kɛ ŋa ɣän. Kä kumɛ Junub mɔ. Aŋa yieen mɔ ji̱n wala ŋa? Ci bä kɛ Junub Sudan. Mi la wath in ɔn Junub ji̱n. Mi la wath in. Mi la wath in ɔ kɛ tha̱a̱ŋ. Bä ji̱ pɛl ɔ ji̱n kɛn malɛ. Tha̱a̱ŋ kɛ group, tha̱a̱ŋ kɛ group, tha̱a̱ŋ kɛ group. Kɛn malɛ. Kɛn malɛ. Tëë di yakɛ. Cuɔ̱ŋ kɛl a Kiir. A Kiir, Kiir ji̱ time ɛ thuɔ̱k kɔ. Kiir bä go̱o̱r ma tëë rɔ Kiir, Kiir bä, Kiir jakɔ, Kiir bakɔ nyɔk mi cuŋ ni kɛn ɛn ta̱a̱ bä nya bä na la lual kɛ liw. Ya lual Kiir da cuat. Ti kɔn nɛy ti wiaa. Nɛy moc kɛ bi̱i̱ mi lual la na bä na. Wiaa ji̱ käny wiaa kɛ disturb lɔrä. Nɛy ti kueny kɛ nyi Kiir ni kɛn ba cam kɛ. Wiaa kɛ disturb ŋu. Ma kui̱c puɔl tekɛ jɛ la lar mɛ jiɛk mɔ kɛ jɛ. Puɔl tekɛ diɛn. Puɔl tekɛ ŋa̱r nɛy ma thɛr mi ŋa̱r jɛ. Mɛ lual yɛ wut tiɛn ŋa̱r yɛn nyal pan ma kuɛ. Yɛn te yɛn ɛ kɔn te kɔr. Upper Nile kan nuɔ̱ɔ̱ri mi yual ma wut. Tiɛth a cuat. Wulaŋ bɛ tiɛth a cuat run. Nathɛr ca tiɛth a cuat already. Lɔŋ cut ca tiɛth a, shit. Liŋä, liŋä. Riɛk Macar mɛni ji̱n. Nyi ciëndu. Mi cia bot in ɛ gaat. Riɛk Macar. Jäl ji̱n kɛ rɔɔdu. Du muɔ̱ny ni kɛ pur ka ba wulɛ debate gɔn nya. Kä ma jɛ Riɛk Macar kui̱n debate ŋa ma kui̱n debate kä ŋa. Lakin ji̱n kɛrɛ mi deri ŋɛ̈nyɛ deri. Ji̱n kui̱ jɛ cieŋ Riɛk Macar. Kɛrɛ mi deri kumɛ jɔy ra. Riɛk Macar ŋa rɔ. Kɛrɛ mi deri kumɛ jɔy ra. Ko ti gɛr, ti gɛr yɛ jɛn. Lakin ti tɛ kɔr ri. Ci ɣän ta̱a̱ wä ri kɛ ni ɣän na ni wan thaŋ. Ana wä dɔŋ bɛ. Riɛk Macar ta̱a̱ kɔr ni mɛn yɛn ɛnɛ. Ni kä sim. Ni kä sim. Ni kä South Sudan. Ŋäc yɛn ras South Sudan. Ɣän 50 some years old jɛ tɔkɔn ŋot in ji̱n lat ti. Ji̱n ba, ji̱n wi̱i̱ jal cɛ ni kɔn la wä jal. Ji̱n cɛ ni kok rɛl la wä bi ben. Jɛl ɛ guath. Ɛ jɛn lo̱k ɛnɔ kä ji̱n gat malɛ ma yɛ gɔr ɛ. Ɛ gat malɛ ran ɛ. Jɛ mar pen politic ɛ different. Min bä lak rɛy pal ɛ luaak Kuɔth. Kɛ ɣöö ŋän bä pal kɛ ɣöö ji̱n bi tek. Bi Gat Macar bi wä nɛn kuäärä kä jiɛc wan. Ɣän ci bi rɔ. A te kulɛ mɔ moc nup la i̱ jiɔ nup ëëdan la guur jɛn ɛn. Kɛ ɣöö jɛn ɛn ram mi gɔaa la na pälɛ kä dee i̱ pälɛ kä bä. Wa ma thilɛ pälɛ kun mi pälɛ kä bä la ilɛ nyɔn. Kun mi thilɛ. Ɛ nyɔn kɛ. Ɛ nyɔn. Ɛ nyɔn di. Kɛ ram. Ji̱n dir wi̱i̱ a guur, ji̱n dir wi̱i̱ a guur ni. Okay, go̱r dir ca wi̱i̱ ji̱ bi gat. gaat muɔɔr bikɛ thuk, bi gaat wi̱i̱ bikɛ thuk. Bikɛ go̱o̱r ni. Rɔɔd wä kual bɛ bikɛ yop ba̱ny dɔɔr bikɛ nɛy wun ɛn gaŋ yikɛ kɛ gua̱n tɛr bɛ rɛy wä kual bɛ yop ben ŋäk kiɛn ala ciɛk. Ji̱n mi la wi̱i̱ ɛn a näk kuël a näk ri kɛ jɛn kuël a kɛn ni yɛn. Riɛk Macar jɛn kun la näk cia thäl pɛ kiɛn. Ey. Ma la kɛn ni yɛn wär. Kɛn na di. Kɛn na di. Ma ci na thuk ma thäl wä ran. Ɛ wä ka̱ny näk rɔ jɛn la riɛk jɛn wä ka̱ny näk. Ciɛ tɔk. A wä ka̱ny näk a wä ina thuk ina thuk. Ciɛ tɔk. Den ɛ diaal ni yɛn nuɔri diaal ni bɛ ti wä bɛ ni kä ji̱ käny. Jɛn kuël a lar nɔ yɛn. Ɛ tam ca wɛth, ɛ tam ca wɛth. Ka wä ɛ tam ca wɛth, ɛ tam ca wɛth. Dhol mɛ tɔk ti ba jɛl ba li. Ma yɛn mɛ cɔali.